Arrestado este un ventero del fruta nombrado como si Usman Atalad, 46 de edad, residente del San Jose ayer tarde. Este después que sirvi con él el un warrant of arrest na caso de 7 counts of kidnapping y serious illegal detention. El miembro del PNP Police Station 4 desde Culianan. Asigun pa con el jefe del Police Station 4, Police Senior Inspector Elmer Solon. Ya puede kanila mantimbrel un asset di ila que presente esta persona na pueblo. Razón para insigira sila aresta con este. Conoce asigun con este si Usman alias Atalad, suhud limaya na Abu Sayyaf y con él puede identificar el uno del mga biktima de este. Pero depensa del arrestado persona, él asigun el tiene verdad nombre si Ahmad Barad, que lejos na nombre estipulado na warrant of arrest. Wala ko kasi dito lang ako sa Zamboanga matagal, hindi ko alam. Patingin mo, kamali yung otoridad natin? Ha? Hindi, hindi, hindi yan totoo sabi nila kasi wala ko yan alam, hindi ko yan alam ang mga, kasi kahit lang kita niyo magtanong doon sa barangay, magdala na ako, dala na ako doon, kilala ko mga taga barangay, mga kagawad yan. Ta estudia ahora el PNP acerca el presencia de estos mga Abu Sayyaf sa ciudad de Zamboanga por causa. Sige dito si Aldila arresto del Abu Sayyaf ang inadiaton ciudad del más temprano del pasado día. Un ventero también de manzanas, ella pwede arresta el PNP por causa. Ella tiene también warrant of arrest na semejante caso de kidnapping. Albert Luna, Dateline Zamboanga.